Helo, Catrin I Dirprwy ydw I ac rydw i'n un o Dirprwy brif ddisgyblion yr ysgol eleni ac rydw I hefyd yn lysgenad yr urdd ar gyfer yr ysgol. Yn sicr, mae yna sawl cyfle I wirfoddoli yn uwch dosbarth. Yn aml, mae Mrs Davies yn edrych am bobl i'w helpu, ac mae'r cyfleoedd bob tro yn rai buddiol ac yn gyfle da I ddangos esiampl I ddisgyblion iau yr ysgol. Mae sawl cyfle I ddathlu Cymreictod yma, o'r Eisteddfod ysgol I gyngerddau lu. Rydw I wedi cael sawl cyfle I ganu mewn côr, perfformio'n unigol a bod yn rhan o'r gerddorfa, dim ond I enwi rhai. Ond mae cyfle I bawb yn ystod y cyfnod yma, nid yn unig I berfformio, ond hefyd I helpu gefn llwyfan a chynorthwyo gyda'r holl waith technegol. Yn ystod fy nghyfnod yn uwch dosbarth, rydw I wedi cael sawl cyfle arbennig iawn. Llawer ohonynt wedi dod drwy'r urdd, wrth I mi arwain cyngerdd nadolig ardal glanau Menai yn cynrychioli'r ysgol, gwisgo fel Mr Urdd sawl tro a hefyd cael cystadlu yn Eisteddfod yr urdd gyda'r ysgol. Ei bod hi wedi bod yn flwyddyn go wahanol, rydw I dal wedi cael sawl cyfle. Un o'r rhain yw bod yn rhan o bwyllgor ychechyd. Rydym wedi cynnal sawl cyfarfod ar-lein ac wedi gallu rhoi cyfleoedd I sawl disgybl neu tasgau amrywiol yn ystod y cyfnod heriol yma. Rydym fel pwyllgor wedi cael y cyfle I drafod sawl peth sydd yn bwysig I ni ac rydw i'n hyderus ein bod wedi datrys sawl problem ar hyd y ffordd. Yn bendant, mae'r cyfleoedd sydd ar gael yn dosbarth Ysgol David Hughes yn rai arbennig ac yn rhai i'w trysori.